Byenveni pour swiv progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou annan trwa size. Dabor, nou pou ekout Dokter Anne Gabriel ki pou donn son reaksyon apre ki kolok Losean Endyen lo HIV SIDA in terminen. Sa ti en kolok 3 zour. I osi annan Dokter Annabelle Marie ki li pou eksplik en pe sitiasyon adiksyon dan pei. Adiksyon ti osi en size ki ti ganny diskite kot kolok. E trwazyenmman, nou pou vwar gouvernman lokal e zafer kominoter e son bann zofisye ki donn leksplikasyon lo bann proze an relasyon avek bidze 2024. 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA anba tenm HIV dan sant bann swen entegre e aksesib ti terminen yer. Apre 3 zour deba e partaz lenformasyon, in rekomande ki annan plis proze rezyonal. Chairman komite ki'n organiz sa kolok, Dokter Anne Gabriel, i donn plis detay dan en interview ki'n fer avek zournalis Maria Lefebvre e osi producer Thelma Pool. Pour nou, in al byen. In al eksepsyonelman byen. Akoz nou pa ti ekspekte nou pou ganny telman dimoun pou vini sorti deor. Nou pa ti ekspekte nou pou kapab reisi ganny bann fasilitater. Me dan 6 mwan, nou'n kapab ganny bokou sipor pour nou kapab met sa kolok ansanm. E nou satisfe. Mersi. Si ou kapab dir nou en pe, petet, bann pwen for ki zot in sorti avek e petet plan pour lavenir. Bann bon keksoz se ki nou'n kapab partaze. Nou'n partaz nou bann sitiasyon, nou'n kapab diskite. Kwa dan lepase, kolok ti bokou akademik, i byen, ti bokou syantifik. Ti annan syantifik sa fwa si, me nou ti annan plis bann partaz. Konmsi letan ou pe koze, letan nou pe koz bann statistik, bann dimoun ti konpran plis, e zot in kapab partisip dan bann deba. E zot osi, tou dimoun in propoz bann solisyon. Menm si ou dan medikal ou pa medikal, me ou osi ou ti war ou ladan pour ou kapab osi propoze ki pou fer pour amelyor sitiasyon. Bann gran rekomandasyon, Dokter, ki'n sorti pandan sa 19yenm kolok? Bann gran rekomandasyon se ki nou bezwen rekomans travay ansanm. Ki'n arive, menm avan COVID, me apre COVID in vin pir, ki sakenn dan son kwen nou pe fer sakenn nou pti keksoz. E ti nepli annan okenn proze rezyonal. E ki si nou komans annan en progranm rezyonal, nou ava kapab met ater bann aktivite ki an komen, par egzanp, fer bann letid dan bann popilasyon, pour nou ganny bann statistik, bann done, parey nou dir, pour nou kapab fer desizyon. Sa i bann gran liny. Apre, o nivo prevansyon, nou pe mazinen ki nou devret vin ansanm, fer plis formasyon, koz plis lo lasante seksyel. E lo nivo tretman, partaze. I annan dimoun i annan plis latizann, i annan ki annan mwens. Kot sa ki annan plis, olye les gate, nou partaze. Bann ki napa, i benefisye. E osi nou pe mazinen annan bann protokol tretman ki pli elabore, ki kapab servi nou tou parey. Letan nou pe koze bomaten, nou realize sakenn pe fer pour li, sakenn i annan son protokol. Si nou vin ansanm, i pli fasil, menm pour nou kapab aste latizann ansanm e partaze. Mon krwar sa nivo partaz i sirtou sa bann keksoz ki pou benefisye rezyon an zeneral. Apre ki nou'n dir osi, se ki, ok, nou'n envit bann dimoun ki konsernen, ki afekte oubyen ki enfekte, me zot ti a kontan annan plis parol pour dir o komansman olye alafen. Zot ti a kontan letan nou enplik zot plis o parey premye zour pour ki bann leaders i kapab tann zot lavwa zot osi. Ou'n koz en pe lo kolaborasyon rezyonal, be petet lo marse lokal, eski nou pou war okenn sanzman apre tou sa bann diskisyon? Byensir, akoz i pa zis o nivo rezyonal, me osi o nivo nasyonal. E letan ou get Sesel, dan letan ki nou ti fer plis progre o nivo progranm HIV, se letan nou ti annan sa lapwi, nou ti annan sa lasistans o nivo rezyonal. Ti annan en proze o nivo SERI ki ti apel ERIS. E la, sa bann desider ti rod bann fon. E nou ti fer tou sa bann letid, nou ti fer letid dan bann group spesifik, dan bann popilasyon kle. E la ti donn nou en kantite lenformasyon ki pe pase otour parey dan nou bann pei. Apre parey ONUSIDA ti donn nou en kantite sipor pour nou kapab fer bann letid dan popilasyon zeneral. An 2010 ek 2015, ti annan en kantite progre lo sa nivo. E letan i annan sa koperasyon o nivo rezyonal, i donn nou plis lafors o nivo nasyonal. Apre sa, keksoz ki enportan, i sa swivi ek evalyasyon. A sak fwa ki ou rankontre, ou bezwen rann kont, ou bezwen annan sa lapartenans pour dir sa pour ou, ou bezwen al dir ki ou'n fer e kote ou pe ale, e ki ou pa'n fer, akoz ou pa'n fer. E sa ti, i en lafors ki nou bezwen, konmsi ki'n tonm en pe lo evalyasyon ek swivi, ki nou kapab reanmennen o nivo pei, e letan ou anmenn li o nivo pei, pour rann larezyon osi pli for. Adiksyon avek bann sibstans ilegal tel ki eroin i ede propaz HIV SIDA, sirtou letan i annan lesanz sereng. Adiksyon i en size ki ti ganny diskite kot 19yenm kolok Losean Endyen lo HIV SIDA. Dokter Annabelle Marie, ki travay kot Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman e Reabilitasyon, i koz en pe lo sitiasyon adiksyon dan pei. Lamazorite ladiksyon, se avek lalkol. Selman dan nou divizyon, nou plito vwar dimoun pe rod led pour adiksyon avek bann sibstans ilegal, par egzanp, eroin, kanabis e kokain. Dan sa dernyen 10 an, lakantite eroin ki antre dan pei in ogmant en sel kou, ki nou ti bezwen konmans fer en keksoz pour esey ed sa sitiasyon. E la kot sa bann letan, APDAR ti konmans avek progranm metadonn pour rediksyon risk. E ler mon dir rediksyon risk, se pour redwir transmisyon HIV ant bann dimoun ki servi eroin dan lavenn e ki partaz sereng. E apre sa, in devlope ziska annan bann progranm tretman pour ed dimoun ki anvi aret net servi sibstans, aret net servi eroin, pour zot kapab reabilite, retrouv zot lavi san sibstans. E la osi, nou annan progranm pour lalkol. Sa i ganny fer tou kot nou klinik La Rivière Anglaise. Ler ou pe koz lo drog, apard eroin, ki lezot drog, dapre ou leksperyans e dapre sitiasyon aktyel, ki kalite nou pe koz lo la la? Oparavan, ti annan plito en problenm eroin, kanabis. Me la, dan sa dernyen 3 an, nou remarke ki lakantite stimulants, bann sibstans ki ogmant lafason ki lanmwel e lekor i travay, i ogmante. Alor, i annan kokain ki vin plizanpli komen, e osi crystal meth. E pi sa ki nou apel bann cannabinoid sentetik, sa bann marijuana ki'n ganny fabrike dan laboratwar, ki zot zis spray lo bann prodwi ki get parey marijuana, i ganny vann konman hashish, konman kanabis. Alor la nou konmans war sa i vin en pe pli souvan, en pe pli frekan, e sa i apre ki progranm metadonn vreman in etabli, ki montre pour dir, anefe, i pe sanz sa marse, sa market pe sanze dousman, dousman. Ki lefe i annan tou sa bann kalite drog lo lasante imen an zeneral? Natirelman, letan ou melanz sibstans, i ogmant risk pour en dimoun mor avek sa ki nou apel en overdose. Me plis ankor, se lafason ki zot servi. Eroin, letan adiksyon avek eroin i sever, sa dimoun i enzekte. Kokain melanze avek eroin, sa ki nou apel en speedball, li osi tou i ganny enzekte. E tousala i met sa dimoun a risk pour ganny bann maladi transmisib, par egzanp HIV, hepatit B, hepatit C, HTLV1, me osi bann lezot maladi ki bokou dimoun pa pe pran kont, par egzanp malad leker, akoz bann bakteri ki viv lo lapo, i antre dan lavenn, i al kot leker, i asiz lo la, e lakoz ganny lenfeksyon dan leker. E evantyelman, sa leker i konmans sa ki nou dir heart failure, i konmans pa mars parey i sipoze. Zot ganny boubou kantite, e sa bann boubou, si pa ganny trete, i kapab fer sa dimoun ganny sa ki apel septisemia, e i ariv dan lopital. E la prezan sa bann nouvo sibstans ki pe antre, par egzanp kokain, crack cocaine. Letan zot servi crack cocaine, in ganny montre pour dir zot senk fwa annan plis risk pour devlop bann maladi respiratwar. Alor tousala bann keksoz ki nou bezwen kontinyelman edik bann dimoun lo la. An se moman nou annan en pe maladi respiratwar, eski endirekteman ou santi pour dir kapab lye osi a bann drog parey kokain par lefet ki dimoun i bezwen sniff, e petet sa osi kapab pe koz maladi respiratwar? I annan diferan kalite maladi respiratwar an se moman Sesel, kantite dimoun pe ganny sa ki nou apel sa influenza. Mon pa pe dir ki kokain pe fer tou dimoun ganny influenza, pa ditou. Me selman i ogmant risk pour ganny serten maladi respiratwar, par egzanp tiberkilosis. E dimoun ki pe servi kokain i senk fwa plis a risk pour ganny tiberkilosis ki en dimoun ki pa pe servi. Alor nou ankouraz zot pour zot evite. Avek tou sa bann diferan kalite drog ki nou annan Sesel, ki ou'n fek mansyonnen, nou annan ase resours, ki swa resours finansyel, resours imen e resours medikal pour nou kapab fer fas avek sa sitiasyon adiksyon dan nou pei? Nou travay avek sa ki nou annan, parey bokou pei dan larezyon. Napa ase resours. Kot DSAPTR, nou annan nou de dokter, nou annan nou zis sis counsellor lo Mahé tousel. Nou, ziska la nou napa sikolog, me avek sa ki nou annan, nou fer sa ki nou kapab. I pou vreman byen pour nou kapab ganny plis dimoun ki kalifye ladan, espesyalman Seselwa menm. Napa problenm avek ganny dimoun sorti deor, me zot toultan retourn se zot, e zot napa sa menm lanmour pour Seselwa ki dimoun ki sorti isi menm. Alor, par egzanp, bann zenn ki pe antre dan lasante, ki pe antre dan nursing, pour konmans mazin en pe lo adiksyon konman en profesyon, konman en karyer pour antre ladan. Ki lenpak adiksyon pe annan lo nou lafors travayer Sesel? Lamazorite nou bann kliyan, bann dimoun ki aze ant 15 a 50 an, menm 60 an, e sa bann dimoun zot ankor for, zot kapab travay. Par egzanp, bann ki'n deza stabilize lo metadon, zot definitivman kapab travay. Zot kapab travay vreman byen, me zot ganny difikilte pour ganny aksepte dan serten landrwa travay pour diferan rezon. Par egzanp, ler pour zot sorti pour al bwar latizann, ler zot sipoze dan letan travay, i vin en problenm. I annan travayer zot menm ki, konman zot konnen pour dir en dimoun i lo metadon, zot lye sa direkteman avek sibstans, alor i annan sa problenm, pa konfidansyalite, me trust. Alor zot en pti pe ezitan pour pran dimoun ki lo metadon pour travay, ki sagrinan akoz bann zenn ki for. Nou bezwen amelyor nou bann polisi, amelyor nou bann lalwa pour ki sa bann zenn i ganny absorb, i ganny entegre dan landrwa lanplwa. Akoz i mars de fason sa. En dimoun ki pe travay, son recovery i bokou pli byen ki enn ki napa travay, i zis la, nanryen fer, i vini bwar metadon, napa nanryen pour fer, alors, konnen, lazy hands. Alor, wi, i vin en problenm. Lakantite dimoun ki annan dyabet dan pei i alarman. Sa ti ganny fer resorti ankor enn fwa par zofisye ki responsab progranm dyabet, Jolita William. Sa ti pandan en aktivite sansibilizasyon dan lavil le 14 Novanm, ki ti osi Lazournen Mondyal kont Dyabet. I alarman, i pa premye fwa ki nou dir, lontan nou pe dir, nou konnen pour dir, par egzanp, nou annan bann dimoun, kantite dimoun dan Sesel avek bann fakter risk pour zot ganny dyabet. Akoz nou bezwen toultan met lanfaz lo dyabet, i en maladi ki ou kapab anpese. Trwa kar letan, sa dimoun ki annan dyabet in kapab fer keksoz pour li anpes dyabet devlope. I asosye ek bann risk, par egzanp lobesite, ki an rezilta ladyet ki pa balanse, mankman legzersis, mank somey, pran bokou stres. E nou konnen pour dir dan nou popilasyon, tou sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen, manze, legzersis, stres, lobesite, i en gran defi. E sak fwa nou fer bann letid, nou vwar pour dir sa bann nimero i ogmante. Nou popilasyon pa fer legzersis. Manze nou manz nenport kwa, pa byen kontrole. Epi nou konnen osi ki nou annan kantite dimoun ki annan dyabet ki pa konnen. Letan nou regard bann letid ki ganny fer, poursantaz ki zot dir nou krwar i annan dimoun dyabet dan Sesel, nou pa pe war pe vin dan klinik. Kekfwa zis en tyer ladan ki deza pe anba tretman, ki vedir ki en kantite dimoun ki pe viv ek dyabet, pe mars ek dyabet toulezour, zot pa pe fer zot tes, zot pa konnen. E malerezman, dan bokou fwa sa bann dimoun, by the time ki zot vin kot nou, ki nou detekte zot annan dyabet, zot in deza pe konmans antre dan konplikasyon. E la, i vin fer zot lavi vin bokou pli difisil. Epi, lo kote konplikasyon osi, akoz dimoun ki annan dyabet, servis i ofer, latizann i donnen, konsey i donnen, me selman nou vwar dan bokou lenstan, kontrol pa la. Savedir disik pa kontrole, tansyon pa kontrole, kolesterol pa kontrole, lapeze i reste o, e nou ganny en kantite konplikasyon. Akoz dimoun ki annan dyabet pa pe byen okip zot lekor pour anpes konplikasyon. So, i en sitiasyon ki serye, i enkyet nou en kantite, e nou kontinyelman pe sey fer zefor pour nou reanmenn dimoun dan bann progranm, zot kapab okip zot lekor pli byen. I annan bann dimoun ki dir zot pa le pran pilil, zot servi bann remed medisinal. Ki ou komanter? Nou konman dimoun lasante, bann profesyonnel, nou pa'n ganny training dan medisinal. Me selman ki mon pou ankouraz dimoun, nenport kwa ki zot mazinen, zot fason panse, zot belief, vin kot nou. Nou asize, nou a koze, nou a sey travay lo pli bon opsyon pour zot. Akoz napa en one size fits all. So nou bezwen asize ek sa dimoun, sey vwar kote apard latizann ki nou kapab konsey li. Akoz, par egzanp, dimoun ki annan dyabet, letid i montre ki si i perdi apepre 5% son pwa, en dimoun ki byen gro, si i megri en pe, deza disik i kontrole. So i annan diferan opsyon pour sa dimoun. E nou, nou ava travay avek li, nou ava vwar kwa ki marse pour li, me selman mon pou dir osi, an defwa, wi, latizann fodre pran. Malgre ou pa kontan, i pa en keksoz ki dan son krwayans, parfwa sitiasyon son dyabet, i pou bezwen pran latizann. Me selman nou toultan ankouraz zot vin kot nou, annou asize, nou a koze. Akoz dan klinik konmela i annan bann ners ki nou apel NCD nurses. Zot, i annan zot letan ki zot met akote dan lasemenn, ki zot vwar dimoun ki annan dyabet. E zot kapab eksplike, ganny sa konversasyon, advise dimoun lo son problenm apropriye. 10.6 bilyon roupi i bidze pour 2024. Ladan, 151.5 milyon roupi pou al pour Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Dan en konferans lapres apremidi, bann zofisye in koz lo bann proze sa minister an relasyon avek bidze pour 2024. Pour akonpli son manda, Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in ganny en alokasyon 151.5 milyon roupi konman bidze pour lannen 2024. Sa i en logmantasyon 14% lo bidze revize ki minister ti'n ganny allocate avek pour lannen 2023. E an 2024, priyorite Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter i pour kontinyen batir lo bann sikse 2022, 2023 ki nou'n deza konmanse, tel konman amelyorasyon lo bann lenfrastriktir dan distrik, devlopman proze kominoter e promosyon de bann progranm pour benefis lakominote. Dan sa laliny, en total 55.2 milyon roupi in ganny bidzete pour al direkteman pour bann proze kominoter. O nivo lenfrastriktir, 26 milyon roupi in ganny bidzete pour bann pti proze distrik. E sa i fer ki lannen prosenn, bann distrik pou benefisye, sak distrik pou ganny alokasyon 1 milyon pour bann pti proze distrik, e en ogmantasyon signifikan konpare avek lannen pase, kot zot ti ganny alokasyon 741 mil roupi selman pour bann proze kominoter. E sa i ava ede pour kapab fer bann lenfrastriktir, bann pti proze dan distrik kapab benefis dimoun an zeneral dan lakominote. E nouvo osi pour sa lannen, avek gran demann ki'n touzour annan lo bann proze distrik, i semen. E Minister Gouvernman Lokal in vwar li esansyel pour met en new budget line pour adres sa proze semen ki ava deservi manm piblik. E sa i en alokasyon 10 milyon roupi ki'n ganny bidzete pour adres sa proze lannen prosenn. E avek sa 10 milyon roupi, definitivman i pa pou posib pour nou adres tou sa proze semen ki annan, me selman i en konmansman ver sa kantite proze ki annan, nou a kapab konmans li e byensir nou ava vwar son kontinyalite odiran lannen 2025. E 5 milyon roupi pe ganny dedye pour konstri en nouvo ladministrasyon distrik e sant kominoter pour distrik Cascade, e 4 milyon roupi pour nouvo ladministrasyon distrik Bel Ombre. Egalman, i enportan pour mansyonnen ki Cascade, a ler aktyel, son sant kominoter depi ti pran dife dernyen fwa, plis ki 10 an pase de sela, pa'n zanmen annan gran renovasyon avek li, e nou, nou'n vwar li esansyel pour nou fer alokasyon dan bidze ki at least bann dimoun Cascade i kapab benefisye avek en nouvo sant kominoter modern ki kapab ed bann piblik akse bann servis ki Minister Gouvernman Lokal i fer lo nivo kominote dan landrwa akseptab. E egalman osi Bel Ombre li pou war en nouvo ladministrasyon distrik ki pou ganny konstri. Adisyonnelman, zabitan Zil Perseverance osi benefisye avek zot sant kominoter, avek biro administrasyon distrik, e depi konsepsyon sa distrik, pa'n zanmen annan en biro konvenab pour ladministrasyon distrik fonksyonn ladan. E DAs a ler aktyel i locate dan de lakaz. So, Avek sa konstriksyon, sa de lakaz i kapab vin vacant, kekfwa ki ava kapab ganny allocate avek de lezot fanmir ki vreman dan bezwen. E zabitan Perseverance ava ganny zot en sant kominoter modern e avek biro distrik pour nou kapab deservi, aport bann servis o nivo kominote de fason pli efikas. E lannen prosenn, nou pou osi vwar renovasyon lo sant kominoter Mont Buxton e Beau Vallon, e sa en sonm 1.5 milyon pou ganny servi e 700 mil roupi respektivman pour renovasyon lo sa de sant kominoter ki son leta i en pti pe pa tro konvenab a ler aktyel. E Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pou osi konstri en nouvo fasilite daycare pour distrik Les Mamelles ki i annan pa mal letan ki en daycare ti'n ganny promet pour fer Les Mamelles, e la prezan nou'n vwar neseser avek bann diskisyon ki nou'n fer avek Minister Finans pour nou vwar at least en sonm 2 milyon roupi pour nou konmans demar sa proze boner lannen prosenn, kot bann paran Les Mamelles a santi zot en pti pe pli soulaze avek en daycare kot kapab anmenn zot bann zanfan dan lazournen ler zot pe al travay. E sa ki konsern sipor ki Minister i reakte lo bann ka dirzans, sa nou'n ganny alokasyon 2 milyon roupi, e sa larzan i osi ganny servi letan i annan bann evantyalite ki arive, gro lapli, debouli, ros i antre dan lakaz dimoun, kot sa bann dimoun i kapab ganny asiste atraver sa alokasyon ki'n ganny fer. E nou osi egalman, nou anvi kontinyelman kree, promouvwar e fasilit bann progranm e aktivite dan tou distrik pour benefisye tou kous lasosyete. Nou nonm serten nouvo fasilite ki pou konstri, par egzanp, en nouvo sant kominoter ek ladministrasyon distrik pour Cascade, osi Perseverance. Eski i pou konstri lo menm sit kot, par egzanp, Cascade, i pou konstri lo menm sit kot sa enn aktyel i ete, e sa enn Perseverance, kote ki zot pe mazinen pou konstri? Pour Cascade, ki vizavi Bazar Cascade, li, nou pou demoli sa existing DA's office, e sa bout deryer ki ti'n brile apepre 6 an pase. E nou pou rekonstri lo sa sit ki egziste. I pou annan en DA's office atase avek en sant kominoter. Lo kote Perseverance, li i pou dilon semen, sa semen ki al tou dilon pour al Anse Etoile, avan legliz katolik Perseverance. Tender process pou ganny lanse boner Desanm, e nou ekspekte ki sa proze pou break ground premye kar 2024. Biro ladministrasyon distrik Bel Ombre, sa nouvo konstriksyon li, i pou bor nouvo Bel Ombre sant kominoter. Aktyelman la, PS in dir lot kote semen, annefe, i a proksimite pros avek en secondary road. Kot letan ou sorti dan DA's office, ou tonm direk dan semen. Ki anmenmtan i en menas pour piblik, apre o bor semen, in avaye, in crack, e ti'n ler pour donn li en nouvo biro. PS in osi mansyonn konstriksyon en nouvo daycare pour Les Mamelles. Kot egzakteman pou ete sa nouvo daycare, kan sa konstriksyon pou konmanse? Nouvo daycare li, i pou par deryer sant kominoter Les Mamelles, dan kontour ant sant kominoter dan sa lespas avek klinik. So, pou annan sant kominoter, klinik, apre daycare li pou la dan milye. I pou de batiman egzistan oubyen pou en nouvo? Non, en nouvo konstriksyon, akoz sa later i vid. So, en nouvo konstriksyon pou ganny fer, en nouvo design, pou vwar en nouvo design daycare center. I pa pou parey lezot daycare center ki nou'n design oparavan. E i pou dapre ICD, standar ICD. E nou ekspekte ki pran en maximum 60 manrmay. E nou ekspekte konmans sa proze premye kar lannen prosenn. Msye Perrine, ou'n osi mansyonnen ki en nouvote dan bidze pour sa lannen i 10 milyon roupi pour bann lenfrastriktir, sirtou bann proze semen, e ou'n dir ki pou ganny pandan 1 milyon roupi par distrik. Savedir zis 10 distrik ki pou benefisye avek proze semen pandan sa lannen 2024? Non, adisyonnelman ki'n ganny mete apard sa bidze 1 milyon roupi ki pe ganny allocate avek sak distrik, ki fer en total 26 milyon, so nou annan 10 milyon adisyonnel ki'n ganny mete pour adres spesifikman bann proze semen. E parey mon'n ganny dir, bann distrik i ganny allocate avek en larzan pour proze distrik. E souvandfwa ou vwar pour dir nou pa kapab mentenir tou sa bann proze ki annan akoz semen i en gran konponan ki pran tou zot larzan. E alor, Minister Gouvernman Lokal nou war li vreman esansyel pour nou fer en budget line separe zis pour adres proze semen. E 10 milyon roupi i pa pou ase pour adres tou proze semen, me selman parey mon'n mansyonnen, pou deza en bon konmansman pour nou adres bann ki'n la longman e apre i ava kontinyelman dan lannen ki pou swiv. Byensir, letan nou fer sirtou pti proze distrik, nou pe koz over 200 proze. I pa posib pour konmans tou proze Zanvye, fini tou proze Desanm. OK? I pou touzour, over the years, in montre nou pour dir i pou touzour annan en serten group proze ki pa pou fini sa lannen ki nou'n budget li, me i pou overlap son lannen ki vini. E sa lannen i pa en leksepsyon. Nou still pou annan en serten group proze. Annefe, sa lannen nou annan apepre 209 proze ki nou'n fini tender e kontrakter pe travay lo la. Dan sa 209, nou annan apepre 155 ki'n fini an se moman la. Konman mon pe koz ek ou la, 155 ki'n fini. Savedir nou annan apepre ankor en senkantenn ki reste pour fini. Me selman i pou annan en serten group osi ki pou fini by le 31 Desanm, e pou annan en pti group ki pou brought forward pour 2024. E pour menm prosesis ki pou arive lannen prosenn, nou pa pou kapab tender lannen prosenn, ekspekte annan apepre en 200, 220 proze apepre, approximate, i kapab mwens, i kapab plis, depandan ki kantite ki distrik i anvoye kot nou. E i osi pou annan serten kantite ki nou pa pou kapab tender 220 proze Zanvye, ki pa practical, nou pou bezwen phase li out, depandan cycle. E nou target sa lannen ti 150 proze, nou'n kapab fini 155, ki vedir by Desanm i pou plis ki sa. E mon krwar nou target ki nou'n mete pour lannen prosenn, nou pou fer mont ankor en pti pe, en 25 ankor, petet 175. So, nou ekspekte ki lannen prosenn nou a kapab fini 175 proze. Ankor i pou annan sa pti bout 50, 25 ki pou brought forward 2025. En lot bor kot nou vwar annan logmantasyon dan zot bidze, i kot i annan pour fer avek zesyon dezas. Akoz zot in war nesesite pour sa logmantasyon? Dan nou bidze pour 2024, nou annan en logmantasyon ankor 500 000, sa vedir fer nou en bidze total 2,5 milyon. Rezon ki annan sa logmantasyon, se ki ou kapab remarke pandan lannen 2023, i annan bokou lapli, i annan bokou bann pti ka dezas ki nou'n rankontre o nivo distrik. E sa i ed nou pour nou kapab mitigate sa bann sitiasyon. Setadir, se ki letan piblik i call DA, nou response, nou asiste zot pour nou kapab soulaz zot sitiasyon tanporer. E sa i konpri flooding, i konpri osi si pye dibwa tonbe, oubyen menm ros deboule, oubyen petet si annan bann miray ki'n ganny fer dan lepase, ki bann ki annan 20 an, 30 an, ki pa solid. So nou vini, nou ede, nou asiste. Se sa larzan ganny fer pour pey sa bann pti kontrakter. Annan 2 milyon ki nou'n gannyen, ki nou ede osi pour nou accommodate bann dimoun dan ka dife, bann ensidan dife ki arive dan distrik. E nou konnen, par egzanp, lannen pase, e menm sa lannen, annan bokou bann ka dife, annan bann dimoun ki zot in bezwen asiste. Petet ki kantite dimoun zot pe asiste aktyelman? E kan petet ki sa bann dimoun pou ganny en solisyon permanan ki zot pou sorti anba sa bann lasistans? Pour lannen 2023, nou deal avek 10 ka dife. E local government, nou responsab pour nou donn sa premye lasistans pandan sa premye 72 erdtan. Setadir, si sa manm fanmir ki lakaz in brile, zot napa en lot fanmir pour zot al reste, nou ede pour nou ganny en akomodasyon, osi byen avek bann keksoz de baz. Apre sa, nou refer zot case avek lezot MDAs, setadir dan Housing Department, osi byen avek ASP, ki ed zot pour zot kapab ganny en akomodasyon permanan. E se la osi ki nou termin nou progranm News Extra. Mersi pour swiv.